Хула администрацийӗн вӗренӳ управленийӗ шкулсен 3 ҫулхи ӗҫ-хӗлне пӗтӗмлетрӗ. Ҫак тӗллевпе ирттернӗ семинарта ачасен вӗренӗвне мӗнле йӗркеленине сӳтсе яврӗҫ. Ҫавӑн пекех хӑш шкулсем хӑйсен тивӗҫне лайӑх пурнӑҫланине, теприсем вара мӗншӗн юлса пынине тишкерчӗҫ. Семинарта вӗренӳ управленийӗн пуҫлӑхӗ Дмитрий Захаров шкулсен ӗҫне мӗн енчен хакланипе паллаштарчӗ. Ку малтанхи пӗтӗмлетӳ ҫеҫ асӑрхаттарчӗ вӑл. Кӑтартусене хатӗрленӗ чухне шкулсем грантсемпе тӗрлӗ проекта хутшӑннине, пӗрлӗхлӗ патшалӑх экзаменӗсенчи паллӑсене, вӗрентекенсен ӑсталӑхне шута илнӗ. Ҫавӑн пекех ачасем пушӑ вӑхӑтне мӗнле йӗркеленине, преступленисен шутне те пӑхнӑ. Хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Алла Салаева кашни шкул лайӑх енсемпе палӑрса тӑнине каларӗ. Ҫак хаклава эпир ҫитменлӗхсене пӗтерме, пӗр-пӗрин опычӗпе паллашма турӑмӑр терӗ. Эпир мӗнле ӗҫленине пӗтӗмлетеҫҫӗ. Питӗ интересно. Мӗншӗн тесессӗн эпир хамӑр шкулпа яланах ӗҫлетпӗр. Халӗ кунта пӑхса ларан та ытти шкулсенче мӗнле эпир мӗнле вырӑнта питӗ ҫакӑ пире, конечно, ӗҫлеме малалла хамӑр ӗҫе планировать туса пырса кӑшт тӗлте пирӗн эпир ҫителӗклӗ ӗҫлеместпӗр. Ҫавна малалла халь тепӗр ҫитес ҫула планировать тума питӗ лайӑх май пулчӗ ку пирӗншӗн. Республикӑри проектсенче те хутшӑнатпӑр, Раҫҫейри проектсене те хутшӑнатпӑр, хулари проектсене те хутшӑнма тӑрӑшатпӑр. Ҫапах та халӗ пӑхнӑ тӑрӑх ҫакӑнта эп пӑхса ларнӑ тӑрӑх ман хама акӑ шутлатӑп, пирӗн тата ытларах, тата тӗрлӗ грантсенче ытларах ӗҫлеме тытӑнмалла тесе. Мӗншӗн тесен чӑнах та пирӗн шкулта майсем питӗ нумай. Ачасем пирӗн пинне те 200 ачана яхӑн. Ҫамрӑк учительсем питӗ нумай ӗҫлеҫҫӗ. Вӗсем ӗҫлеме тӑрӑшаҫҫӗ питӗ, вӗсене ертсе пымалла. Ну, эпӗ хам руководитель пулнӑ май паян ҫак семинар мана ҫак темӑпа ирттернӗ семинар питӗ кӑмӑла карӗ. Директорсен пухӑвӗ ахальтен мар 40-мӗш шкулта иртрӗ. Ку учреждени «Манӑн ӗмӗтри шкул картишӗ» хула проектӗнче ҫӗнтернӗ. Ачасем чечексем лартнӑ, йӑрансене ҫумланӑ. Алла Салаева вӗренекенсен пушӑ вӑхӑтне тӗрӗс йӗркелени ырӑ пулӑм терӗ. Сӑмахран, хулари 60-мӗш шкулта 8 пултарулӑх кружокӗ тата 13 спорт секцийӗ ӗҫлет. Проектсене хутшӑнассипе 38-мӗш шкул малта пырать. Иртнӗ вӗренӳ ҫулӗнче вӗсем 9 ӗҫ тӑратнӑ. Иккӗмӗш лицейра вара чи нумай ҫамрӑк вӗрентекен тӑрӑшать. Хула администрацийӗн пӗтӗмлетӗвӗпе ашшӗ-амӑшӗпе ачасене ҫурла уйӑхӗнчи конференци хыҫҫӑн паллаштарӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Оксана Баскакова, Владимир Синдеев.